Nang ngai a asak hkrun lam gaw zaibru jang hta gap da ai asak hkrun lam n rai ga, n grin ai. Karai Kasang a mungga hpe madat nna n hkan nang ai masha gaw masha angawk re ai. Lani mi na aten hta dan re ai masha ni yawng hkra de gaw hten za de du mat na. Haleluya! Yawng ngwipyaw kabu gara ai nhtoi rai u ga, Karai Kasang a chyeju hta e, anhte dai ni ndai ahkying dan du hkra asak hkrung nga lu ai, hkrum tsup lu ai, Karai Kasang a chyeju re. Hta n-ga na mung, dai ni ndai ahkying dan du hkra, anhte ni Karai Kasang a mungga hpe madat mara ai, ahkying aten ahkaw ahkang hpe hkam la lu ga ai, Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Dai hte maren, dai ni mung, tsawra ai kanu kawa ni hpang de mungga hte n-gun jaw shadum jahprang dat mayu ai gaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta e Karai Kasang a mungga hpe anhte na la lu sai hte maren, dai Karai Kasang a mungga na la lu ai Karai Kasang a mungga hte rau, dai ni anhte asak hkrung lam hta tatut hkan nang hkan sa asak hkrung ra ai lam ni rai nga ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu ai gaw, Karai Kasang a mungga hta tatut hkan nang hkan sa asak hkrung ga ngu ai ga baw hta lakap let, mungga hpe n-gun jaw mayu nngai law. Dai gaw, anhte mungga hpe hkam la na matu, shawng nnan Chyum daw langai mi hpe anhte jawm madat hkam la ga. Mahte a laika, daw kaba 7 kaji 24 kaw na hti mayu ai. Ndai nye a ga na nna hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe lunghkrung ntsa e gap da ai hpaji rawng ai wa hte bung nga ai. Dai marang htu nna hka tung wa ai hte, nbung bung wa nna dai nta hpe ahtu timung, lunghkrung ntsa e gaw da nga ai majaw, n kadawng lu ai. Ndai nye a ga na nna, n hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe zaibru jang e gap da ai masha angawk hte bung nga ai. Dai marang htu nna hka tung wa ai hte, nbung bung wa nna, dai nta hpe ahtu ai rai nna, dai gaw kadawng daw mat ai, de a kadawng daw mat ai gaw nyawp rai nga ai, ngu nna hkaw dan mu ai. Karai Kasang a mungga hta anhte mu lu ai lam rai nga ai. Dai gaw, ndai gaw Karai Kasang a ga hpe e na nna hkan galaw ai masha hte, Karai Kasang a ga hpe na nna n hkan galaw ai masha, masha hpan lahkawng hpe mu lu ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta myit yu ga. Dai ni anhte, dai ni ndai ahkying aten du hkra Karai Kasang a mungga ni hpe anhte na la lu ai, hkam la lu ai, madat lu ai. Rai timung, dai ni anhte tatut asak hkrun lam hta, dai Karai Kasang a mungga hta e anhte na la lu ai, hkam la lu ai Karai Kasang a mungga hte maren, tatut hkan nang hkan sa asak hkrung nga ai kun ngu hpe e, dai ni anhte ni jawm myit yu na a matu ahkying aten rai sai re. Anhte mungga na ai, mungga hkam la ai ahkying aten ni law law anhte hta nga wa sai. Kaja wa dai hta anhte asak hkrung ai kun? Dai ni Chyum laika hta mungga hta yu shaloi, Karai Kasang a mungga hte asak hkrung ai masha hta, Karai Kasang a mungga hta tatut hkan nang hkan sa ai masha hte rau, Karai Kasang a mungga na nna tatut n hkan ai, n hkan galaw ai masha hpan lahkawng hpe mu lu ai. Tatut hkan nang hkan sa hpe gaw hpaji rawng ai wa ngu tsun nna, n hkan galaw ai, mungga na na n hkan nang ai, n hkan sa ai masha hpe gaw masha angawk ngu na, dai ni mungga hta anhte tsun ai. Dai yang tsawra ai nu wa ni, hpunau ni, dai ni anhte gaw kaning re shara kaw lawm taw ai, gara shara kaw anhte lawm taw ai ta? Myit yu ga. Dai yang gaw ndai Chyum laika hpe hti ai shaloi, ndai mungga hpe hti ai shaloi, Karai Kasang a yaw shada ai mahkyen ni Karai Kasang anhte hpe tsun da lam hpe mu lu ai. Ndai Chyum laika kaw hti dat ai shaloi, anhte hpa hpa hpe mu lu a ta nga yang, hpan kru mu lu ai. Ndai gaw, langai mi gaw nta ngu ai hpe mu lu ai. Nta, nambat lahkawng hta lunghkrung, nambat masum hta marang htu ai, nambat mali hta hka tung wa ai nga hpe mu lu ai, nambat manga hta nbung bung ai, nambat kru hta zaibru jang ngu ai ndai hpan kru hpe Yesu tsun da ai hpe mu lu ai. Dai yang gaw, ndai hpe hpa hpe ngu mayu ta? Nta ngu ai chyawm me gaw, dai ni hpa hpe tsun mayu i nga, tinang a asak hkrun lam, dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam hpe tsun taw re ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai nta ngu ai gaw, dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam hpe Karai Kasang tsun ai rai sai. Dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam gaw, lunghkrung ngu ai Karai Kasang a mungga Yesu Hkristu hta e hpa di da ra ta nga yang, gaw gap da ra re. I gaw gap da ra. Nang gaw tsun ai, lunghkrung ntsa e gap nta, lunghkrung ntsa e gap da ai hpaji rawng ai wa hte bung nga ai. Hpaji rawng ai wa, Karai Kasang a mungga hpe hkam la ai, na la nna, tatut hkan nang hkan sa wa hpe hpaji rawng ai wa, nga na anhte tsun ai. Karai Kasang a mungga na na n hkan galaw hpe gaw masha angawk ngu tsun ai. Dai gaw, Dai ni na asak hkrun lam hta e yu wa shaloi, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nna, tatut hkan nang hkan sa Karai Kasang a mungga hta anhte a asak hkrun lam ni hpe gaw gap ai la rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw hpa baw rai ta nga, marang htu ai ngu ai. Mungkan a ru yak tsin yam ni, hkrum wa ai, du wa ai aten hta rai timung, hta n-ga na, hka tung ai zawn rai na, Satan a agung alau, yubak a agung alau, mungkan a hkalem hkalau ai lam ni anhte kaw du wa rai timung, nbung bung ai, nbung ja ai zawn rai na, mungkan a maru ni anhte hpe ahtu wa ai aten hta rai timung, mungkan a agung alau ni anhte hpe ahtu wa rai timung, Satan anhte hpe e hkalem hkalau wa ahkying aten hta rai timung, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe lunghkrung ngu ai mungga Yesu Hkristu hta gaw gap da rai yang, dai Karai Kasang a mungga hta tatut anhte hkan nang hkan sa asak hkrung taw rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw galoi mung hten mat ai ngu n nga ai. Lunghkrung ntsa ngu ai Hkristu a, Yesu Hkristu a mungga hta anhte asak hkrun lam hpe gaw gap da re ai majaw, dai ni kaning re ai ru yak jam jau, tsin yam tsindam agung alau, jahkrit shama ai Satan a agung alau ni du wa rai timung, mungkan a maru ni anhte hta hkrum wa rai timung, dai ni anhte hta hpa baw rai wa na ta nga ai, dai hta anhte hkrat sum mat ai lam n nga ai sha awng dang lu na re, ngu hpe e n-gun jaw mayu ai. Bai na, nambat 6 hta hpa baw hpe mu lu ta nga yang, Karai Kasang a mungga na nna tatut n hkan nang ai, tatut asak n hkrung ai masha gaw hpa baw de bung ai ta nga yang, zaibru jang hta nta gap ai masha angawk hte bung nga ai. Zaibru jang ngu ai gaw hpa baw hpe tsun mayu ta nga, n grin ai, hten za ai hpe tsun mayu ai. Dai ni anhte na asak hkrung lam ni hpe e, Karai Kasang a mungga Yesu Hkristu ngu ai lunghkrung hta gaw gap da n re sha, tinang a machye machyang nyan hpaji, tinang a atsam kaw sha anhte ni gaw gap na asak hkrung taw rai yang, tinang a machye machyang kaw sha anhte machyu taw rai yang, dai ni anhte na asak hkrung lam ni hpa baw rai wa na ta nga yang e, lani mi na aten hta mungkan a maru e, agung alau, hkalem hkalau ai lam, jahkrit shama lam ni du wa aten hta, dai ni anhte na asak hkrun lam hta yawng hkra hte gaw hpa baw rai mat na ta nga, zaibru jang hta n grin ai shara hta gaw gap da re ai majaw, yawng hkra hte gaw lani mi hten za mat na re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte na asak hkrung lam ni hten za de n du u ga, anhte asak hkrun lam hpe mungga hta anhte gaw gap la ga. Ya dai ni na ahkying aten hta mung, dai ni anhte na asak hkrun lam hta hkrit ra tsang ra ni law law nga taw nga sai. Rai timung, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe e mungga hta anhte matut na gaw gap ga, Hkristu hta shangang shakang ga, Karai Kasang a mungga hta anhte tatut hkan nang hkan sa asak hkrung ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw gaja wa ngang grin ai hte rau Karai Kasang ra ai asak hkrun lam hta anhte du wa lu na re ngu hpe e n-gun jaw mayu hku re. Dai majaw, dai ni, nang ngai a asak hkrun lam gaw zaibru jang hta gap da ai asak hkrun lam n rai u ga, n grin ai mungkan lam hta sha anhte na asak hkrun lam ni hpe e gaw gap taw ni n tai ga, n-gun jaw mayu ai. Dai ni kalang marang anhte n dum shami rai nna, Hkristan tai nga dingngam, Karai Kasang a kasha re ai law nga tsun nga dingngam e pyi naw gaw, dai ni anhte ni shut ye ga ai. Karai Kasang a mungga hta anhte tatut asak n hkrung ai sha, tinang myit ra ai hku na sha asak hkrung nna, dai ni tinang a asak hkrun lam hpe gaw gap chye ga ai. Anhte dai hku galaw taw lam ni lama rai yang, dai ni anhte lawan dik ai hku na sharai la ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni hpe n grin ai mungkan lam hta sha anhte n gaw gap taw saga. Grin ai Karai Kasang a mungga hta anhte gaw gap ga. Karai Kasang a mungga hta anhte a asak hkrun lam gaw gap da lam n nga yang, Karai Kasang a mungga hta anhte tatut hkan nang hkan sa asak hkrung ai lam n nga yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni mahkra gaw, yawng hkra hte lani mi na aten hta hten za mat na re ai. Dai hten za lam gaw yawn hpa kaba rai nga ai, hkye la n mai sai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hta tatut hkan nang hkan sa asak hkrung ga, ngu na e n-gun jaw mayu ai. Bai na e, Chyum daw langai mi hpe bai matut na anhte jawm madat hkam la ga. Luka laika daw kaba 11 kaji 28, Yesu gaw rai sa, Karai Kasang a mungga madat la nna hkan nang ai wa ni gaw a lu ma ai, ngu ai. Chyang gaw Yesu gaw kaning re ai masha hpe grau nna shawk nga ai i, nga ngi, Karai Kasang a mungga madat la nna hkan nang ai ni gaw a lu ma ai. Karai Kasang a man hta a lu ai. Karai Kasang a man hta a lu ai. Karai Kasang a mungga hpe madat nna n hkan nang ai masha gaw masha angawk re ai. Karai Kasang a man hta a lu ai lam n nga. Dai majaw Yesu gaw kaning re ai masha hpe a lu ai ngu tsun ai. Karai Kasang a mungga madat la nna hkan nang ai ni gaw a lu ma ai. Hkan nang ai ngu kaw na gaw, hpa baw rai ta nga, tatut asak hkrun lam hta re. Ga shadawn na wa, kanu kawa tsun ai ga hpe kasha ni madat ai nga jang, kanu kawa hkum sa ngu ai shara de n sa ai, hkum sha ngu ai n sha ai, hkum lu ngu ai hpe n lu ai. Kanu kawa tsun ai ga hpe madat mara ai masha gaw, tatut asak hkrun lam hta mung hpa baw rai da nga, shum galaw nga hte maren n galaw ai, i, n galaw ai. Kanu kawa ga hpe madat mara ai. Dai dai hkum sa, dai hkum sha, dai hkum lu, dai n kaja re nga tsun yang, kaja wa kanu kawa ga hpe madat ai kasha ni gaw sep gawp n galaw ai hpe mu lu ai, mu lu ai. Jang gaw dai ni tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta myit wa yu ga, Karai Kasang a mungga hpe anhte i na, na ga ai, i hkam la lu, hkam la lu ga ai. Rai timung, dai ni anhte hta hpa baw rai da nga, tatut hkan nang hkan sa lam n nga, hkan nang ai lam n nga. Karai Kasang a mungga hta, Karai Kasang hta kyu hpyi nga mu, nga tsun ting, anhte kyu n hpyi, dai mung madat mara lam n rai mat sai, hkan nang ai lam n rai mat nga. Karai Kasang a ga hpe n hkan nang ai majaw, hpa majaw n hkan nang ai nga yang, Karai Kasang hpe n tsawra ai majaw re. Tsawra ai masha gaw madat mara lam nga ai. Mi sha tsun sai, kanu kawa hpe tsawra ai kasha gaw, kanu kawa tsun ai ga hpe atsawm sha madat mara ai, hkan nang hkan sa hpe mu lu ai. Dai zawn sha, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni anhte langai hpra mung, Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang, Karai Kasang a ga hpe madat na re. Karai Kasang a ga hpe madat ai rai yang, tatut anhte na asak hkrun lam hta hkan nang hkan sa wa na re. Karai Kasang n ra ai lam ni hpe anhte tawn kau da lu wa na re. Karai Kasang matsat ai lam hpe anhte matsat kau lu wa na re. Karai Kasang n ra ai lam hpe anhte tawn kau da lu na re. Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta myit yu ga, anhte ni Karai Kasang hte rau n htan shai ai lam ni hkrai anhte galaw taw nga ai. Karai Kasang n ra ai hpe anhte ra ai, Karai Kasang matsat ai hpe anhte n matsat ai. Karai Kasang a mungga hkam la na tatut hkan nang hkan sa ra ai lam kaja ai hkrak ai re chye timung, dai ni anhte ni tatut hkan nang hkan sa lam n nga ai. Ndai lam ni gaw hpa baw hpe madun taw da nga yang e, Karai Kasang a mungga hpe n madat n mara ai hte rau bung taw nga ai. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe n madat n mara rai yang gaw, dai ni anhte gaw hpa baw sha byin taw na ta nga, masha angawk sha rai na re. Karai Kasang a man anhte gaw masha angawk. Ye. Lani mi na aten hta dan re ai masha ni yawng hkra de gaw hten za de du mat na. Hten za de du mat na. Karai Kasang a ga hpe madat mara ni gaw hpa baw rai na ta nga, a lu ai. Gade a man hta, Karai Kasang a man hta nan a lu ai re, i a lu ai. Matut na, dai hte seng nna sha, Chyum daw langai mi hta mung ning nga naw tsun ai, Roma laika daw kaba 2 kaji 13 hpe bai anhte madat la yu ga. Dai jep ai tara hpe na ai ni, na ai majaw, shi Karai Kasang a man e dinghpring lu ai rai nna, dai tara hkan galaw ai ni hpe mahtang gaw dinghpring ai ngu nna maru ai. Dai jep ai tara hpe na yu ai majaw, nang gaw tsun ai, dai Karai Kasang a jep ai tara, Karai Kasang anhte hpe jep da tara, Karai Kasang anhte hpe hkang da tara ni law law nga ai. Manang wa hpe tsawra ra ai, hpyen wa hpe tsawra u ngu ai ga ndai ni gaw, Karai Kasang anhte hpe jep da tara ni rai nga. Yang tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw da ai tara ni, Karai Kasang anhte hpe tsun da ai ga ni law law nga ai, ni law law nga ai. Karai Kasang n ra ai lam ni, dai ni anhte mungga hta anhte asan sha mu lu ga ai, na lu ga ai, chye lu ga ai rai timung, ndai lam ni hta anhte ni Karai Kasang a mungga hpe na nga timung, hkam la lu nga ga timung, n hkan nang ai, n hkan nang ai. Hkan nang ai masha hpe Karai Kasang gaw kaning ngu tsun ai? Dinghpring ai wa, dinghpring ai. Dai ni anhte Karai Kasang a man hta kaja wa dinghpring ai kasha ni rai nga a kun? Dinghpring ai ni gaw rai nga a kun ngu hpe mung myit shangun mayu ai. Karai Kasang gaw anhte langai hpra hpe e dinghpring ai ni byin wa shangun mayu ai. Dai ni anhte asak hkrun lam ni Karai Kasang a man hta dinghpring ai asak hkrung lam de du wa lu na matu gaw, dai Karai Kasang a mungga hta tatut hpa baw rai ra ai, hkan nang hkan sa asak hkrung ra ai, hkan nang hkan sa asak hkrung ra ai. Dai n rai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni mahkra Karai Kasang a man hta kaman lila sha re ai. Gade ma hkrak dum taw timung, lani mi na aten hta yawng hkra de hten mat na re. Hpa majaw, lunghkrung ngu ai Yesu Hkristu hta n re ai sha, zaibru jang ngu ai mungkan lam kaw sha, dai ni anhte na asak hkrun lam ni hpe gaw gap taw yang gaw, lani mi na aten hta yawng hten za mat na, yawng hten za mat na. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni tsun mayu ai gaw, hpa baw ta? Nambat langai, Karai Kasang a mungga hpe anhte ni madat mara ga, nambat lahkawng hta madat mara ai hte maren, tatut anhte na asak hkrung lam hta hkan nang hkan sa ga, ngu na n-gun jaw mayu ai, n-gun jaw mayu ai. Bai na, Chyum daw langai mi hpe bai hti mayu ai, Yawhan laika daw kaba 13 kaji 17. Kaning nga tsun ai ta, nga yang e, ndai lam ni hpe nanhte chye nna, dai hpe hkan shatup myit yang gaw, nanhte a lu myit dai. Ndai lam hpe nanhte chye nna, ndai lam ngu ai hpa hpe tsun yang, Karai Kasang anhte hpe tsun da ai Karai Kasang a mungga lam ni hpe, anhte chye nna, dai ni Hkristan ni, anhte tsawra ai kanu kawa ni, anhte n chye ai kadai n nga i, Karai Kasang a myit ra, Karai Kasang tsun da ai ga, Karai Kasang anhte hpe hkang da lam ni hpe n chye ai kadai n nga, nau pa chye. Chye timung, dai hpe anhte hpa baw byin ai n nga, hkan shatup ai lam n nga. Ngu mi gaw, hkan nang hkan sa lam n nga ai. Mungga hta anhte hpe tsun ai gaw, dai hpe hkan shatup myit yang gaw, nanhte a lu myit dai. Dai ni anhte na asak hkrung lam hta hpa baw ra ai, hkan shatup ra nga ga ai. Karai Kasang a mungga hpe anhte na la sai hte maren, tatut asak hkrung lam hta hkan nang hkan sa asak hkrung let, hkan shatup ra nga ga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai aten hta she anhte hpa baw byin wa na ta nga, dai ni anhte hpe mu ai ni, Karai Kasang hpe mu wa na, dai aten hta she anhte gaw mungkan ga a nhtoi ni tai wa na re. Dai ni anhte gaw mungkan ga a nhtoi ni n tai taw ai, tsawra ai nu wa ni, anhte ni nhtoi tai nga kun, n tai nga ngu kun ngu hpe mung myit shun mayu ai. Hpa majaw anhte nhtoi n tai taw ta yang, Karai Kasang a mungga hpe madat mara ai, hkan nang hkan sa lam n nga majaw, nhtoi n tai taw re. Hpa majaw n madat ai nga gaw, Karai Kasang hpe n tsawra ai majaw re. Tsawra yang, tsawra ai wa na ga hpe madat ai, hkan nang hkan sa ai, hkan nang hkan sa ai. Mi sha tsun sai, kanu kawa hpe tsawra ai kasha gaw, kanu kawa tsun ai ga hpe madat nan madat ai, hkan nan hkan nang ai. Hpa majaw, kanu kawa hpe tsawra nga ai gaw. Kanu kawa hpe n tsawra ai kasha chyawm me gaw, kanu kawa hpa man tsun tsun, tsep gawp n madat ai. Nang kam ai hku nga taw u, ngai kam ai hku asak hkrung na re, nga na, ga chyawm me htan wa na re ai. Rai timung, kaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai, kanu kawa ga hpe madat mara ai kasha gaw, kanu kawa tsun ai ga hpe tsep kawp langai pa n ngam hkra madat mara ai. Bai na baw di ai, hkan nang hkan sa ai. Kanu kawa tsun ai ga hpe hkan shatup ai. Dan re kanu kawa ga hpe madat mara ai kasha ni hpe kanu kawa ni i tsawra, tsawra ai. Tsawra yang, hpa baw lu la, kanu kawa kaw na chyeju lu la ai. Dai hte maren, tsawra ai nu wa ni, dai ni a na asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang a mungga hpe anhte galoi mung anhte aten law law wa anhte na nga ga ai. Dai ni anhte na ai hte maren, na nna sha dai hku tawn da na madu n re ai. Aw, Karai Kasang a mungga gaw dai hku rai nga ai, ngu na, anhte na da, chye da nna, dai hku sha tawn da na madu n re ai. Karai Kasang a mungga hpe na la sai hte maren, tatut anhte na asak hkrung lam hta, hkan nang hkan sa asak hkrung na matu ahkyak nga ai. Dai ni anhte galaw ra ai bungli gaw dai sha re ai. Karai Kasang gaw anhte hpe yawng tsun da ngut chyalu re. Karai Kasang tsun da ai Karai Kasang a mungga ni hpe, ga ndat ni hpe, tatut hkan nang hkan sa na, asak hkrung na lam gaw, dai ni anhte a matu ahkyak dik htum ai lam rai nga ai, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw, hpang jahtum hku na tsun mayu gaw, anhte na asak hkrung lam hpe, nta ngu ai anhte na asak hkrung lam hpe lunghkrung ngu ai Karai Kasang a mungga Yesu Hkristu hta gaw gap da ga. Yesu Hkristu hta mungga hta anhte na asak hkrung lam ni hpe gaw gap let, dai mungga hta anhte tatut hkan nang hkan sa asak hkrung ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrung lam hta mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying dan hta, mungkan a maru, marang htu ai hka tung ai, nbung bung ai ngu ai, mungkan a maru, mungkan a agung alau sa, mungkan a jahkrit shama ai, Satan a hkalem hkalau ai, hkrit hpa tsang hpa lam law law gaw rai timung, anhte ni hpa baw rai na tang yang, lunghkrung ngu ai Hkristu hta anhte a asak hkrung lam hpe gaw gap da nna, dai mungga hta tatut hkan nang hkan sa taw re ai majaw, anhte na asak hkrung lam ni gaw galoi mung grin ngang nga na re, hpa majaw Yesu hta re ai majaw re. Yesu hta n rai yang chyawm me gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam ni mahkra gaw, lani mi na aten hta yawng hten za mat na re. Masha angawk n tai taw ga, hpaji rawng ai ni anhte tai wa ga, Karai Kasang a mungga hta anhte tatut hkan nang hkan sa asak hkrung ga, ngu na e, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte na asak hkrung lam hta, dai ni anhte na la sai Karai Kasang a mungga hte maren, tatut asak hkrung hkawm sa nna, dai mungga hta anhte na asak hkrung lam ni hpe gaw shachyaw let, dai Madu myit ra ai lam hta anhte asak hkrung sa wa ga, ngu na mungga kadun mi hte rau tsawra ai nu wa ni yawng hpe ndaram mi n-gun jaw dat nngai law. Yawng a ntsa hta Karai Kasang grau nna shaman ya nga u ga law.